Bubagra no logi rina bagwi phainai joto lukurokno kha bai lamsogo. Bubagra no logi rina bagwi joto lukurok phainai no kha bai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Puilano chini koktwma thumnairokno belai kheno kha kaham yapharo. Tini o sarik jorao chini o Akhra amchaini Kemtila o jagao chwng tini kaisa chikonsa lukuthum panda khlaikha. O pandao chini Jolaitisa amchaini chini lukurok tei chini Akhra amchaini chini lukurok phaiwi Bubagrani thansani khorang yachagwi tini bwskangni Bubagrani je thansani chobao tini dophani bagwi choba khlai tini logi rina bagwi 114 family, 300 voter kwbangma party ni borok join khai phaikha. Borokno ang Bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi kha bai khe lamsogo tei borokno ang khulumung yapharo tini Bubagrani thansa khorang yachagwi o chobani yapri seman bagwi. Hambai.